Benglong long puri de siksidu area puri de asam che mesar musi pulo je ke kar benglong long siksidu area ke ge mente kala wa la ka kapre ka hoy den long puri kapre ka dem ke da bange megalo che mesar pulo je kar benglong la pe megalo ke hoy ke apra sorkar tum ke thak ateng si du po la so teng si ko nang po se bang ye dak lo ke ati pi mang la dalang tu mata ab thang tu ma minister ka ni de alam na tu dak lo ni ni tu ke itu kar benglong CM ba asam chi sa ba nang thang teng tu ke ko lo ke Ade, itu hima dah kalau deh, adim dah lo. Itu ke kroy lo. Apa itu thanda pupe. Pani itu ke agensi along leta megalo pangki PG pu bangke la bangke mata telo abelo la bangke. Sorkar tu bangke plaka tengsin kroy lo so teng bangsi itu ke dora pe chora pe kam tem rap adang pu la bala. Ge mete polisi ke karbing long Thomas Council area ke la bangke ta ke ro lambe. Kape. Karbing long Thomas Council waktu bintim da meeting dolo. Non sorkar pen la da boda area la to toar we di katiar pon me di katiar pon lang we di katiar patumi sidi tum ane kar benglong Thomas Council CM si phalo ta MLD tum dolo kadu do thailo MC EM tu lo da non bake basically central pensi tribal area development phan pensi non bake 19th department phan ke border long si basically ke da ko bangke klem pon po ta si ke klem tang ta dolo no ke klem je bang ta sorkar da non mana karbing Thomas Council long alunang le lo de tribal area development pan 19 department pini pen mo tadi ke pan ke DPR tiada po da so dipa central along lunang po ha tum bang prabling pen da chlo nang bong section po la ka dak development un sikili ke towar lo me lo lang lo community hul lo pen stage pen kan tot pete tawar be tawar tiar po apen se bang dak bang ke kapre beteni ta do po atumi ki longo teng beteni tu po ibing tu po apen dak hem so ga bedin takim tang te din te pitang po ai asman bharo long dit na pe long po acela da bake central tum si project bang si nong deng da la so deng ke patumi si alu nang le lo tum mi se ting wa ta to ko lo ati ning thelo da so skim bel bang ke tum boda area pen dang lo ang tan ni tum ka do tribal area ka beng long ang bong poita la so skim bel bang ke pen ang ka ching tur pon je pan tum the ko lo la ke som pon je pan ba ke la ba ke long ti to som pon ang po te ke ting wa ting sai pen si klem pon ang po don dak le po ho dak lo bang a me le ban da bang lo asam benda balok litum ta tu hakhi lo ngang dak binong lo lagi la ta prang ke long ni ke kapang hang du la pan ta prang ta solam de teng bai pom lo non ke la tum lang ter long pom hu la pom hu da pom hu pom bo i lo non ke tum da uni de do asini tum ta sarkar pang pu bakai pilar bakai tum along tin abang ta dat krihini bagdu la so krihini ta pilar ke re erected kori dei pom ta demand lo pe klem pot pola bakai ta itu bong kam da ke klem kli itu ke kacing bai pen si klem po de dak itu hima du penal pot da banga adim banga nyok epona aprang song apa ha mangali lo kapong ho bang ilo nongke both side agree si da banga itu claim pona po both side join dam si dong ton mekle benta lo itu meta bang lo da pilar mane pong ho da thek long lo la to dem bang ke tiap thuni bang ke immediate la banga ke claim ponia kam la so ka tum claim pon po la banga solandu kacing honil tum kar bin long rat doan afan la pen ke pinini tum da kacing honai litum 20 nong boy thalang so litum MLA sara ke hai kami pinilang litat litum cetong egra perlo pini lasi labang so aklam long mate labang so hong gai pen nibi nili tum pen si tame kar bilo charle song pen tame si eson pen bai nil tum pen tame si ning duk lo je la pusona asai nili tum pan apong lo nili tum meghaloi pen akasik sa ke lo lasinon ruile thot alang litum labang so asai lang no bang ke nang klem bong pini anian ta lasi ke damtang nili tum ladar asama chipi minister alang li pensi tamik ahoya dui lama puthak nili tum karbing long autonomous council CM pendang lok iltum MLA sara MLA tum pen an tame alang litum chingki wai pon lo lasi la so ka chingki wai long pen alam the alang litum ka chepara to alam the abang ke la hello permanent solution abang ke border long ke la ke non het non din pen le la bai hoi pilar doi ke som da kali det lo la ke ho ahoya dui ahawar ke thak lo pen se lai ke nang ke som pilar pina na sila hai huya pilar farman non tame nili tum ning samlo ning arong lo nili tum phan puthot la bangso pilar mate la bangso ahoya dui long jitu surup sodak atemono bangke mon sam ke banji farman nili tum karbing long autonomous council pen hoi nili tum Dr. CM Tuliram sara ke hai na pen ke nili tum da kaching hon 20 nong boithalang so MLA saru singterona ke hai pen dang lo nili tum alang li tum along ahoya dui long mon sam donangji mon sam pen se nili tum lada
choklem long chodam long nangji puwa farman nilitum pusi tame CM sarake hai phan se tame nilitum pen tame lam thita pale iglo lapen ke prapjin pen nilitum phan lahai hoi ahoya dui long ditu na pano hok pi pilar an tame alang litum nang sompi pon pu bangsi ninggi pon iglo lapen ke Meghalaya Chief Minister jitu kaninggi pon ladak la jitu ahoya du jitu ke plak weta ting pen chido wet nang chithak wet nang lapen nilitum Karbi Anglong along ke block 1 block 2 ke anutin along tin ajai long tame munitum lahai hui block 1 block 2 bang ke Meghalaya parlo pondat pu pusi jethan pre titi tasi hala so aling alam se tame nilitum chini du niklo block 1 block 2 la bang ke nilitum Karbi Anglong along li bang ke nilitum ke puri dunde lo athima lage nilitum 6 schedule area pina 6 schedule area long ke nilitum longle phelang ke lage non head non din penle bang na pi ponda kali lapen aron tame bang na semar pilo lapen laso aron along nilitum tame kaiker jabdun 5G lapen sorkar aphan nilitum kachuning ri bang ke lapoilo prapjin pen nilitum phan lahai hui timon lang no lahai hui out lang no bang ke ladak lason ladak nang peman mera bang ke non ekhan ke bang ke avedet nang pu bus nilitum Karbilo charli asong menta appeal lo chuning ri lo lapen both side Assam state government lapen Meghalaya state government atum phan tame politically lapen administrative atum phan tame nilitum Karbilo charli asong pen chuning ri lo nanglitum pusi tame labang so samjin pen monsam kapat do nangji phan bangke ilitum khai so ilitum tribal hijan ke lason kache bhongachar wa sai bangke jelang no dak jin so me asino ne phang ke bangji bangke lai hui asai lang no amu wangwe sai bangke chuklem ke desi ke me lapu atum talo hapu atum talo lapen nilitum pu Karbi Anglong pen bangke lake hokpet nilitum ke chekrong deji nilitum pu pen ke pinianian da nilitum lason claim plela nasi ke bangji ana por sitame nilitum jidia seroina pen chomang khai than positame nilitum Karbi Anglong long nangke dodona chomang alang litum han tame nilitum chinghon po nang po dora pet nang po thagra pet nang po lapen Karbi Anglong pen angtang non Meghalaya long ke dolitum Karbi tum positame alang litum ta haladak Meghalaya long ke dodun tang atuman haladak arona ting pen haladak bang kirim gibi arona ting pen alang litum tame dodun pame thakdun pame nang po pusi pini nilila bang so ajai mek nilitum Karbilo charli song men tame rada thengno mati solangdo Karbi Anglong ra do ana pan tame nililam ting pale kardong